Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr, iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Yagaq luf-eu tersar heu-aq, daef-eu saflar garma laer kur-eu Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv 40 kawv pyeuf-eu mae. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf, Miqyaer-anr bisiq nya lar-awr, aqyawf-anr jan-awr hageuf lar nyani gharduq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv-anr tafle-awr nae dzawgeuf lar kar-eu. Dzeur yaf-eu tiqkawv-anr nae ghoeq kawv-anr keuvni yawqghaq navluf yawmuiq-aer narhaq-awr ya dzawgeuf taef-a laer ngar noeqtmq ma. Teubaqda nae iqnan garkawv heukawv tiqkawv lof-aer par dzawgeuf lar ma. Aqgeu jeq garkawv nga laer aernar, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kurdov-awr sarjax dzaq-eu garkawv pyeuf-eu mae. Garkawv heukawv lafkhoer aqdui maqdzaw davlef minav-aer nae, aqduimaf narhaq paq-aer ghae-eu narhaq-eu dawq heulof-aer jav-eu mae. Aqgeu jeq nga laer aernar, Miqyaer Aqbyaq-anr aqjeq ghae-eu laer kurdov-euq nga. Miqyaer-euq sarjax-anr narhaq-eu tiqjeq, aqjeq guiqlanq za nga. Tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawq-anr gaqnya mae lor. Miqyaer dawq ngaeq ngae, aqgeu jeq-eu dawq zmq-awr ngaeq-eu nga. Maeqhu paw pyeuflar-eu yawqjeq navluf-anr siqnya-eu yawsanr aqsur ghaq-a. Hawr-eu, Miqyaer aqyawf nae sarjax dzaqtaq-eu gar ngaer mae lor. Yawjeq majeq aernar, sanqpaq tiq ghaq aqdui jawrgar oe-awr, nawq-euq nymr, nawq-euq aqyuif aqnyir, nawq-euq arjeuq arca dawqtawvluf-anr byaerdzae yaf-awr, ghawqmanrni kaq-eu mirkhanq-anr ngaq nae maeqnaeq-eu gar ir-awq laer aernaeq laf ngae, nawr aq jov-aer aerkhof naeq nmr. Heu-anr durni, Aqbyaqhaq-euq garkawv tiqkawv lof-aer narhaq-awr dzawgeuf kar-eu. Khoerngae, Miqyaer Urlar meuq-anr jawr-eu Aqbyaq laer kur-eu tiq ghaq-anr kur-awr aernaeq-eu, Nawq-euq mirkhanq, nawq-euq arjeuq arca dawqtawvluf-anr byaerdzae zaf-awr, ngaq nae maeqnaeq-eu mirkhanq-anr ir-awq. Khoerngae, ngar nawq-anr arjeuq arca ghawqmyani bifnaeq-awr, aqyawfmaf tsawrjeuq jeuqma bipyeuf lar ma. Ngar nawq-anr guiqlanq ghawqmyani bifnaeq-awr, nawr aqcawq-anr guiqlanq bifnya ngae keuvni, ngar nawq-euq tsawrmyanr-anr ciqhuiq ciqmanr naeq ma. Nawq-anr guiqlanq bif-eu tsawrhaq-anr ngar guiqlanq parbi naeq-awr, nawq-anr zaqkhaer zaq-eu tsawrhaq-anr ngar zaqkhaer par zaq naeq ma. Nawq-anr ghoe-awr tsawrjeuq dawqtawvluf-anr guiqlanq bifnaeq ma laer aernaeq-eu mae. Aqbyaq Miqyaer nae aernaeq-eu lof-aer narhaq-awr, aqyawf-euq miqzaq Saqlaer hawr-eu aqyawf-euq aqdur Lawrtaf-anr sheuq-awr, Urlar meuq-anr nae dov-ir-awr, Kaqnaq mirkhanq-anr ir-euq mae. Aqbyaqhaq khoergar irkeuv ngae, Miqyaer Aqbyaqhaq jawrgar oe-awr, Mirkhanq heudeuq ngar nawq-euq arjeuq arca-anr bifnaeq ma laer aernaeq-eu mae. Khoernar, Aqbyaq Miqyaer aqyawf jawrgar oe-eu tu lawrduq gawq-awr, Miqyaer-anr lawrnaeq-euq mae. Aryamq khoeryamq-anr Aqbyaq aqyawf arkhof 75 khof khawf-eu mae. Aqbyaq hawr-eu Lawrtaf Kaqnaq mirkhanq-anr irkeuv ngae, Miqyaer aqyawfnyaf-anr guiqlanq bifnaeq-awr, jeqzaq ghawqmyani myaqlar baerlar-euq mirnae, tiqgar taef-aer jawr-eu jawrduq maqdzaer-a. Teumirnae, Aqbyaq hawr-eu Lawrtaf-euq jeqzaq bozaq deuq, jeqzaq garkawv-anr tafler-awr nae tiqkhaeq maqtaq ni iqdaeq iqcae dov-awr caedzaq-euq mae. Teumirnae, Aqbyaq Lawrtaf-anr aernaeq-eu, Arnyaf aqyuif hawr-eu aqdur ma. Arnyaf yawkaq caedzaq-eu tiqjeq taqpar bijav. Arnyaf tiq ghaq tiqpaw jawr-ir kar-eu. Nawr hawsher. Nawr mawrluf-eu mirkhanq heugar nawr tsergeuf nya taef-a laer aer-awr, Lawrtaf mirtsaq oeqcoer oeqpyawq-anr hawghae-awr, nanrma dovkhaeq paw jav-eu Yawrdaq daega ircuf yawmuiq-aer ya-awr, Miqyaer-euq yarkmr lof-aer muiqdui dui-eu mirtsaq khoertsanr Lawrtaf tsergeuf-awr jawr-ir-euq mae. Aqbyaq Kaqnaq mirkhanq-anr jawryaf-euq mae. Miqyaer Aqbyaq jawrgar oe-awr aernaeq-eu, Nymq-mr nawr yawfluf-eu tu yawf-awr, khoerpaw heupaw hawghae sher. Nawr yamawr luf-eu mirkhanq heudeuq dawqtawvluf, ngar nawq-euq arjeuq arca-anr mqmaq maqbyav zarzir keuvni bifnaeq ma. Nawq-euq arjeuq arca deuq-aq, mq-anr caeq-eu aqguir deuq-anr hawr-eu, iqmalavshav-anr jav-eu kharshuif-anr maqgui jir coer-eu lof-aer, ngar guiqlanq bif-awr bimyaq bibaer bijeuq bi ov le ma laer aernaeq-euq mae. Aqbyaq Miqyaer-euq dawq-anr jan-euq mae. Teumirnae, Miqyaer nuima tsaq-awr yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer sawr naeq-euq mae. Miqyaer Aqbyaq-anr paraer naeq-eu, Nawq-euq tsawrjeuq tsawrca deuq aqcawq-euq mirkhanq-anr 400 khof byanni yajawr-ir-awr, aqcawq-euq zaqkhav yageuf taef-a laer paraer naeq-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf-anr zaqkhav bigeuf-eu tsawrhaq deuq-anr ngar parkhaeq parkhav naeq ma. Khoernar, aqyawfmaf pyurshuir ghawqmyani yur-awr, mirkhanq heukhanq-anr par ghof urlar taef-a laer aernaeq-euq mae. Aqbyaq 99 khof khawvlar ngae, aqyawf jawrgar Miqyaer tiqpov par oe-awr aernaeq-eu, Ngar-aq, Baoq huiqdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu ma. Ngaq-euq dawq-anr narhaq-awr nae yawtsaq yawdawr-euq gar taef-aer mr-awq. Iqnan taf nar, nawq-euq tsawrmyanr Aqbyaq laer taef-aer maqpar kur ma. Aqbyaqhaq laer kur ma. Nawq-euq miqzaq-anr khawf Saqlaer laer maqpar kur ma. Saflar laer kur ma. Nawr-aq, tsawrjeuq ghawqmya dzeuq-eu aqda pyeuflar taef-a. Saflar khawf, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu aqma pyeuflar-awr, aqyawf-euq lafkhoer nae sanqpaq ghawqmya ghaq dovlar taef-a laer aernaeq-euq mae. Khoerngae, Aqbyaqhaq 100 khof khawvlar-awr, Saflar 99 khof khawvlar-euq mae. Mqtav ghaqkhaer Aqbyaqhaq hawr-eu Saflar jawrgar oe-awr aer-eu, Naqyaf khof heu yamq keuvlar ngae, Saflar aqli tiq li jawrle taef-a laer aernaeq-euq mae. Saflar yagaq ngae, aqjox ghae-awr nae zaq par jawrle nya ta. Nganyaf nyiq ghaq luf mawqle-euq mirnae, yaqjeuq yaqyur mr-eu aryamq dzeur-euq beu laer noeq-awr uir khoeq khoeq luf-eu mae. Khoerngae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Nawq-euq miqzaq Saflar aqjeq ghae-eu uir khoeq luf ta. Miqyaer maqjanr nya-eu jeq laer jav-a siq lor laer narhaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu garkawv heu-euq lafkhoer tafler-awr nae, aqduimaf sharnoeq sharsawr-awr dzawgeuf paq-aer ghae-eu Miqyaer-euq garkawv heulof-aer ja-eu mae. Yawbae tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, sarjax zif-awr aqyawf gharduq shaq-eu tiqjeq-iq maqjav. Teubaqda nae aqyawf Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Ngar maqmr nya-eu tiqjeq na jav-a siq lor laer narhaq-euq mae. Aqbyaqhaq hawr-eu Saflar-aq, tsawrhaqzaq pyeuf-eu mirnae heulof-aer sharnoeq-eu mae. Zaqmiqzaq tiq ghaq arsiq aryaev maqpar jav-aer, aqyaq ciq yaq cu mr-eu aryamq dzeur-awr mawq-ir shaw nar, yaq caevler-awr zaq par puq taef-a laer aer gar maqnoeq dov coer-aer maqpyeuf nya laer noeq-eu mae. Miqyaer Aqbyaqhaq hawr-eu Saflar-anr bisiq mawf-eu-aq, mq hawr-eu mir khoertav kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf jawrlar javlar-euq ghaq Miqyaer aqyawf mae. Tsawrmawq tiq ghaq zaq par caevler-awr, zaq yapuq mae laer aer-eu-aq, aqyawf-euq gharduq shaq-eu tiqjeq maqjav-a laer bisiq mawf-eu tiqjeq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer heughaq iqnan aqduimaf-anr khawf aqyawf maqmr nya-eu tiqjeq maqjav laer bisiq naeqlaf luf-eu jeq pyeuf-eu mae de. Miqyaer-euq garkawv dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-euq yawsanr mae. Garkawv heu lafkhoer Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Ngar nawq-anr tsawrjeuq tsawrca ghawqmyani bifnaeq-awr, tsawrjeuq jeuqma tiqjeuq bipyeuf lar ma. Ngar nawq-anr guiqlanq bifnaeq-awr, nawr aqcawq-anr guiqlanq par bifnaeq nya ngae keuvni, ngar ciqhuiq ciqmanr naeq ma. Nawq-anr ghoe-awr tsawrjeuq yawqjeuq navluf-anr guiqlanq bifnaeq ma. Nawq-euq arjuiq arcaq mq khoertav tsaeq-eu aqguir hawr-eu iqmalavshav lawrdae-anr jav-eu khar shuif lof-aer bimyaq lar ma laer aernaeq-eu mae. Aqbyaqhaq Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr, Miqyaer aqyawf-anr guiqlanq bifnaeq-eu lof-aer, aqdui khawf Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq nar-aq, Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf taef-a. Miqyaer-aq, guiqlanq yawdzanr bifnaeq nya-eu yawsanr ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr guiqlanq bifnaeq-eu-aq, aqcawq-anr tiqtiv guiqlanq par bifnaeq-eu laer aqyawf geufmawf-eu mae. Teubaqda nae guiqlanq laer aer-eu dawq heu-anr aqdui hawngae tiqjawr, mirtsaq khoertav jav-eu pyurshuir myawqganq hawr-eu yawshaef khanqsaer-anr taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Tsawrjeuq yawqjeuq navluf, tsawrhaq yawqghaq navluf kakhof-eu guiqlanq-anr ya-eu gar aermawf-eu mae. Nawr khawf kakhof-eu guiqlanq yani laejae-awq de. Miqyaer-euq garkawv dzawgeuf paq-aer ghae-eu smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr siqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Teubaqda nae Miqyaer Aqbyaqhaq hawr-eu Saflar-anr aernaeq-eu, Nafzaq khof heu yamq keuvlar ngae, zaq caevler-awr aqli tiq ghaq puq taef-a laer aernaeq-eu mae. Khoernar, Aqbyaqhaq-or, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca deuq aqcawq mirkhanq lafkhoer aqcawq-euq zaqkhav 400 khof yageuf-ir taef-a. Aqyawfmaf khoergar nae dov-ir ngae, pyurshuir myawqganq ghawqmyani yur-awr yadov-ir taef-a laer aernaeq-eu mae. Miqyaer-aq, maqpyeuf lar minav-aer nae aqjox-aer pyeuflar-eu dawqtawvluf-anr aqyawf siqnya-eu mirnae aernaeq taq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq deuq maeqhu paw aqjox-aer pyeuflar-eu garkawv tiq ghaq-iq maqsiq nya. tiq ghaq-iq maqaer naeqlaf nya-a. Bimawf nyirpaq shavma lafkawv-anr haw-eu deuq khawf, maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv-anr maqaer naeqlaf nya-a. Paraer-eu law hawr-eu khawf, jaqmyawf myawf-eu dawq pyeuf-eu taefmae. Miqyaer tiq ghaq taef-aer maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv siqnya-awr aernaeq laf nya-eu mae. Miqyaer-euq garkawv aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer aqjeq mirnae Aqbyaqhaq-anr Urlar meuq-anr nae kurdov-euq nga laer aernar, Urlar meuq-anr jawr-eu tsawrhaq tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-awr haiq duidui-eu jawf duidui-eu meuq pyeuf mae. Teumirnae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr khoergar maqbi jawrni kurdov-euq mae. Miqyaer aqyawf-anr muiq-eu shawr-eu lof-aer, Aqbyaqhaq-anr khawf bimuiq bishawr mawf-eu mirnae mae. Teugar durni, aqdui yawqghaq navluf khawf dzeurlar ngae, daeflaef mrlaeq taq-awr, mrdzeur shardzeur yaf-eu iqbax lafkhoer nae dovlar-awr yawdaef daef-eu muiq-eu shawr-eu yawshuif pyeuflar-eu gharduq Miqyaer noeqtmq-awr geufmawf mae. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu uqduq tanq-eu sanqbof yawhuiq 11 yawzaq 44 lafkhoer Miqyaer aer-eu, Ngar-aq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu ma. Ngar muiq-eu shawr-eu lof-aer nawmaf khawf muiqlar shawrlar-awq laer aertaq-euq mae. Teumirnae, Miqyaer-euq garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf oeq jeq oeq kawv dzaw yaf-euq ma. Aqjeq-aer jeq nga, nawmaf noeqtaq ma laq? Yawbae tiqjeq-aq, Miqyaer sarjax zif-awr aqyawf gharduq shaq-eu tiqjeq-iq maqjav laer aqdui dzaw yaf-eu jeq pyeuf-eu ma. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf nya-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr siqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Hawr-eu oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, muiq-eu shawr-eu yawsanr pyeuf-eu mae laer, aqduimaf oeq jeq oeq kawv yadzaw dzeur yaf-eu jeq pyeuf-eu ma. Garkawv heu lafkhoer tafler-awr nae, teumirnae, garkawv heu lafkhoer tafler-awr nae aqduimaf parya dzawgeuf-eu tsawrhaqzaq-euq garkawv lawr, aqjox-aer za dzawgeuf la? Yawbae tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq iqbaxzaq pyeuf-eu baqdanae, yawqhar yawqha ghawrmawr-anr maqcawba nya-a. Garkawv heu lafkhoer Aqbyaqhaq maqaer, aqdui yawqghaq navluf maqaer, Aqdaq Erbav-euq arjeuq arca pyeuf-eu mirnae iqbax anr-eu mae. Iqbax anr nar-aq, Miqyaer yarkhaq dar gar yadaq mae. Aerkhawf, Jarlif lafkhoer aertaq-euq Aqbyaqhaq jan-eu baqdanae, yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer sawr naeqtaq-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqjeq baqdanae nga, Aqbyaqhaq daefjeq daefkawv muiq-awr ghaq baq-eu jeq, maqmuiq-eu jeq maqanr-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer sawr naeq-eu nga lor. Teu baqdanae maqngeur-a. Aqbyaqhaq khawf yawdaef daefluf ngae, ghaq khawf baq hawr-eu, aqcawq-anr khawf jaqmyawf myawf haw-euq jav taef-a. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf-anr yawtsaq yawdawr laer sawr naeq-eu heu-aq, Aqbyaqhaq jan-eu baqdanae mae. Heugar durni, gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq-aq, aqdui mr-euq shar-euq daefjeq daefkawv-anr maqtaf-a. Uqduq tanqnymr-anr le-eu, pyurdaf dawv-eu, khawryaeq car-eu, dawqmaeq maeqnya-eu, muiq-eu jaq-eu ghawqmya jeq mrnya-eu mirnae khawf maqngeur-a. Jan-eu baqdanae taef-aer yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Jan-eu baqdanae iqbax buq-ir nya mae. Jan-eu baqdanae Miqyaer hageuf naeqlaf mae. Heu-aq, ardanq bae-awr nae iqnan keuvni Miqyaer nae janr taq-euq garkawv pyeuf-eu mae. Aqduimaf ya dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq kawv tiqkawv aqjeq nga laer aernar, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-awr nae jan-eu tsawrhaq-anr taef-aer Miqyaer nuikhanr shir-euq mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Nawq-euq mirkhanq, nawq-euq arjeuq arca dawqtawvluf-anr byaerdzae yaf-awr nae, ngar maeqnaeq-eu mirkhanq-anr ir-awq laer aerngae, Aqbyaqhaq heujeq khoerjeq laer maqaer ni narhaq geuf-awr, Miqyaer sheuqghae-eu maeqnan tiqpov taef-aer ir-euq mae. Aqbyaqhaq nae mrdov laf-eu gar-anr aqdui hawngae, aqyawf Miqyaer-anr arnavni gaq-awr jan-awr mrdov laf-eu jan-eu sarkir-anr aqdui yamawr-eu ma. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu Heqbyaer sanqbof yawhuiq 11 yawzaq 8 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Aqbyaqhaq jan-eu baqdanae aqyawf jeqbir ya-euq mirkhanq-anr ircuf aqgeu paw aqgeu gar ya ir-eu laer maqsiq nya khawf, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu Heqbyaer sanqbof yawhuiq 11 yawzaq 8 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Aqbyaqhaq jan-eu baqdanae aqyawf jeqbir ya-euq mirkhanq-anr ir-euq aqgeu paw aqgeu gar ya ir-eu laer maqsiq nya khawf, Miqyaer aqyawf-anr kur ngae narhaq-awr ir-euq mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqbyaqhaq jan-awr Miqyaer-euq maeqnan ir-euq lof-aer, aqdui khawf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq maeqnan caw tae-eu tsaq mae. Nawr heulof-aer jan-eu lafkhoer, kuirtof tiqtof ciq-ir ngae tiqjawr, nyiq tof tiqtof-anr Miqyaer sheuqghae naeqlaf taef-a. Aqbyaqhaq Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu baqdanae, Miqyaer nuikhanr shir-euq lof-aer aqdui khawf, Miqyaer nuikhanr shirni, Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsaq mae. Aqdui maqya dzawgeuf paq-aer ghae-eu smr jeq tiqjeq-aq, pyurshuir myawqganq-anr dawqpae taq-eu navmaqtser, Miqyaer-anr dawqpae taq-eu tsawrhaq aqyawf nuima tsaq mae. Uqshoe yagaq yaf-eu garkawv lafkhoer aqduimaf hawngae tiqjawr, Aqbyaqhaq hawr-eu Lawrtaf Kaqnaq mirkhanq lafkhoer irkeuv ngae, Miqyaer guiqlanq bifnaeq-eu mirnae, jeqzaq deuq ghawqmyani myaqlar-awr, aqyawf nyaf-eu jeqzaq bo-eu zaqkhav deuq, jeqzaq-euq garkawv-anr nae tiqkhaeq maqtaq ni caedzaq-eu mae. Teumirnae, Aqbyaqhaq Lawrtaf-anr aernaeq-eu, Aqdui nyaf aqyuif hawr-eu aqdur pyeuf-eu mirnae, arnyaf uiqzaq yawkaq caedzaq-eu jeq taqbi jav. Arnyaf tiq ghaq tiq paw jawrghawq ma. Nawr haw-awr nawr jawrmawf-eu paw nawr jeqhuq tser-awq. Lawrtaf jawrduq tser-euq Yawrdaq daega ircuf yawmuiq-aer yagar tser-euq mae. Miqyaer-euq yarkmr lof-aer ghae-eu muiqdui dui-eu paertsanr tserdov-awr jawr-ir-euq mae. Aqbyaqhaq gawqjawq-anr jawrzaf-awr, khoergar lawrduq janr-awr Miqyaer-anr lawrnaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, lawrduq janr-awr Miqyaer-anr lawrnaeq-eu heu-aq, Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer mrdov shardov laf-eu sarkir pyeuf-eu mae. Aqbyaqhaq hawr-eu Lawrtaf aqha nyaf-euq garkawv-anr aqdui tsawrhaqzaq-euq nuinoeq-anr nae hawngae jawr, aqdui-anr heulof-aer siqlar mawrlar mae. Aqbyaqhaq laif duidui-eu gar mr-eu jeq lof-aer dur-eu mae. Aqdir aqmar aernar, aqyawf aqyuif pyeuf-eu mirnae, aqyawf jawrmawf-eu tu aqyawf jeqhuq tser-eu aqkawq-aq jav taef-a. Aerkhawf, aqyawf-aq, ardov-euq baoq-anr maqzmq-a. Pyurshuir myawqganq-anr ardanq bae-eu navmaqtser, nuima nanqyuni taq-awr Miqyaer-anr ardanq bae-awr, aqyawf-euq aqdur Lawrtaf nae jeqhuq bi tsergeuf-eu mae. Lawrtaf-aq, myavnuiv mawrnya-eu jeq-anr taqhuiq-awr tsergeuf-eu mae. Aryamq tiqkhaeq ka-ir ngae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr guiqlanq bifnaeq-euq mae. Aerkhawf, Lawrtaf tiqkhaeq keuvlar nar, luq-ir shaer-ir-eu gar-anr tanqpuq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, iqnan keuvni pyurshuir-anr dawqpae maqtaq ni, aqyawf-anr ardanq bae-awr dawqpae taq-awr pov-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer nuikhanr shir-awr gaq-eu mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq-euq garkawv aqduimaf sharnoeq sharsawr-awr dzawgeuf yaf-euq baqdanae, nymq-mr povjawr-aq, naef Saqdaq-euq garkawv-anr tafle-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr haw kar-eu. Garkawv heu-euq lafkhoer hawngae tiqjawr, naef Saqdaq-euq garkawv heulof-aer dzawgeuf-eu jeq jav-eu mae. Yawbae tiqjeq-aq, naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr caedzaq ni yawkhav-aer gar mrluf-eu mae. Garkawv heu-euq lafkhoer Aqbyaqhaq-euq zaqkhav hawr-eu Lawrtaf-euq zaqkhav deuq, jeqzaq-euq garkawv-anr nae tiqkhaeq maqtaq ni caedzaq-eu heu-aq, naef Saqdaq aqyawfmaf-euq narkhan paw jawr-awr ghaq bifnaeq luf-eu mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq khoerngae banae iqnan keuvni tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-awr, pyurshuir myawqganq baoq aryaq huiq-eu jeq-anr bi serlar-ir-awr, myavnav-eu muir-eu jabu jadoer-eu bi cae dzaq-eu bi ghawq bi ghae-ir-eu gar heudeuq-anr taef-aer mrluf sharluf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq Kalizaq armur, nawq-euq nymrjir, nawq-euq pudae lafkhoer heulof-aer ghae-eu jeq taef-aer javluf-a lor. Jav mae laq? Teulof-aer ghae-eu jeq javluf nar, naef Saqdaq ghaq bifnaeq luf-eu mae laer nawr siqnya-awr zanr-eu lafkhoer saqtif taq-euq tsaq mae de. Naef Saqdaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, aqjeq nga laer aernar, naef Saqdaq myavnuiv hawmawr nya-eu jeq-anr taqhuiq-eu gharduq taef-aer nuinoeq nuidur bif-awr bi povluf-eu mae. Uqshoe yagaq dzeur yaf-euq garkawv heu lafkhoer, naef Saqdaq Lawrtaf-anr muiqdui dui-eu jawrduq bi hawmawr-awr bi tsergeuf-eu mae. Aqyawf Miqyaer-euq nuinoeq maqpov, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq-anr maqpov-aer, yawqha hawmawr nya-eu jeq-anr muiqdui dui nga laer noeq-eu jeq-anr pov-euq mirnae, tiqnan keuvlar ngae, aqyawf-euq nymrjir miqsawrzaq dawqtawvluf luq-ir shaer-ir gar yatanq puq-eu aqdui yamawr-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan naef Saqdaq mirtsaq khoertav jav-eu hawmawr nya-eu deuq-anr taef-aer taqhuiq-eu gharduq, tsawrhaqzaq-anr haiq-eu nuinoeq bif-awr dzaqmyawf myawf-awr maershuir shuirluf-eu mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq heudeuq-anr zanya ni yawqha-euq zir damq-anr povluf-eu mae. Heulof-aer ghae-eu tsawrhaq Miqyaer saqtiq aqjox-aer bifnaeq luf-eu nga laer aernar, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 2 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Mirtsaq khoertav jav-eu deuq-anr noeqtsov taq-eu jeq taqjanr. Taqnoeq tsov taq. Mq khoertav jav-eu jeq-anr pov-awr noeqtsov taq-awq laer aertaq-euq mae. Jarlif nyiq tsanr tiq tsanr paraer-eu, mirtsaq dawqtawvluf ya-euq khawf, aqyawf-euq daef-eu jeq smq nar, aqjeq gardanr tseq nmr laer, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu Lurkaf sanqbof yawhuiq 9 yawzaq 25 lafkhoer aertaq-euq mae de. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-awr nae aernaeq-eu, Ngar nawq-anr ghoe-awr tsawrjeuq dawqtawvluf-anr guiqlanq bifnaeq ma laer aernaeq-eu mae. Dawq heudawq tiqnan keuvlar ngae, Aqbyaqhaq-euq arjeuq arca lafkhoer cawba-eu kakhof-eu yawsanr bi oe-awr, aqyawf baqdanae tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf kakhof-eu guiqlanq za mae laer yawbae ngae nae Miqyaer aqyawf-anr sarjax dzaqtaq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan garkawv heukawv-anr tafler-awr nae aqduimaf dzawgeuf-eu jeq heudeuq dawqtawvluf nuima lafkhoer juir uiq taq-awr nae, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni aqdui yawdaef daef kar-eu. Ngaq lafkhoer kharjav pyeufluf-eu kharngeur, Sanqpaq-euq maeqshi dawqtawvluf anaeq ma. Laeq-ir dzeur dziq ya-eu pyeuf ya-eu kharngeur, noeqshaq jeq mawr-eu khawf, Sanqpaq ngaq-anr zmq lar. Sanqpaq ngaq-euq zir anaeq ma, ngaq nae mrshar jeq dawqtawvluf, nawq-euq baoq ngaq deuq zmq lar. Sanqpaq ngaq-euq lafkhoer jav-eu jeq nae, nawq-euq baoq jaceuq-awr ciqhuiq ngae, nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf. Ngaq-euq zir nawq-anr lawr nae, yaqir-eu garma tanqjoer mawrlar, geufmawf nawq-euq nuikhanr taef bipyeuf lar. Kharnya dawqtawvluf noeqtmq-eu jeq jir ni, nuima ghawrmawr deuq Sanqpaq-euq nawq-anr dar ma. Sanqpaq ngaq-euq zir anaeq ma, ngaq nae mrshar-eu jeq dawqtawvluf, nawq-euq baoq ngaq deuq zmq lar. Sanqpaq ngaq-euq lafkhoer jav-eu jeq nae, nawq-euq baoq jaceuq-awr ciqhuiq ngae, nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf. Ngaq-euq zir nawq-anr lawr nae. Haleluya. Nawq-euq zir-anr kharjav jeq dawqtawvluf, nawq-euq baoq ngaq deuq Sanqpaq-eu ngaq-euq zir anaeq ma, ngaq nae mrshar-eu jeq dawqtawvluf, nawq-euq baoq ngaq deuq zmq lar. Sanqpaq ngaq-euq lafkhoer jav-eu jeq nae, nawq-euq baoq jaceuq-awr ciqhuiq ngae, nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf. Ngaq-euq zir nawq-anr lawr. Sanqpaq ngaq-euq zir anaeq ma, ngaq nae mrshar nuikhanr shir-eu dzer bipyeuf. Ngaq-euq zir nawr-anr lawrnae, nawq-euq nuikhanr shir-eu dzer bipyeuf. Ngaq-euq zir nawr-anr